Коронавирусӕй рынчынты нымӕц Цӕгат Ирыстоны ацы сахатмӕ у 763. Ивгъуыд суткӕмӕ сӕм бафтыд 93 адӕймаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Рынчынтӕ исынц ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс, дохтыртӕй сӕм лӕмбынӕг каст цӕуы. Хӕстӕг чи мбӕлд ӕмӕ семӕ ныхас чи кодта, уыдонмӕ дӕр сӕ хъус дарынц. 78 коронавирусӕй сдзӕбӕх сты. Ивгъуыд бон инфекцийы аххосӕй фӕмард иу адӕймаг. Йӕ уавӕр уыд уӕззау. Коронавирусӕй уӕлдай ма рынчын уыди рӕуджыты низӕй. Афтӕмӕй бахауд республикон клиникон рынчындоны реанимацион хайадмӕ. Дохтыртӕ йын ӕххуыс кодтой, фӕлӕ пациент йӕ цардӕй ахицӕн. За прошедшие сутки в республике подтверждено еще 93 новых случаев инфицирования среди жителей республики. Всего за весь период зарегистрировано 763 случая инфицирования новой коронавирусной инфекцией. На сегодняшний день из них 3 летальных исхода, 55 человек проходят лечение в медицинских организациях республики. Выздоровели на сегодняшний день 78 человек и 627 человек у нас находятся дома под медицинским наблюдением, они без клинических проявлений. Всего у нас под медицинским наблюдением находится 1257 человек, и на сегодняшний день 2548 человек сняты с медицинского наблюдения.